An·senga. An·senga. Jahasto dongenga chade dong. Ripengrang, chinga da·alde ia a·sel guario. Ian are ki·tap kosakora man·kuengachim ia biapkode, indiba da·alde mikkitalo nikpaengaha. Ian a·sel guario chide ringosa. Ringo gadoenga. Ringo gadoemina ia a·sel guarini apalako re·ruraenga. Unigimin, hai, na·simang ia video-ko niemina jerangan gital mande ong·a, subscribe ka·kujagichimode, subscribe ka·e, aro share ka·e dakchakpachina gita mol·mola. Kai anga na·simangna a·sel guariko mesokenga ja·ma. Mijao re·anggipa video anga na·simangna a·sel gariko mesokataha, da·ode anga na·simangna a·sel guariko mesokataha. Ia, indakte dal·a. Dal·a, dal·a guari de. Akhir ripengrang, ian a·sel guarini rikamchipakni. Ia, kai. Gari ga·sua ia biapde. Ia guaride dal·de dal·manchara. Chini. Chini. Mana ta·sek dareko mesokatjok. Iara ong·jok ta·sek guari, ripengrang, iako nibo ta·sek guari. Lekkarango poraiani gita ade, ianora maiakana. Na·tokrangan cha·bilerang roana saksa nibaode mo. Lekkarangni porai man·a an·ching class 9-rango gita nikenga. Class 9 ma 10-o, class 9 aro 10-ni somoirango, class 9 aro 10-ni ki·tapo seata nikenga. Ian na·tokrangan saksa mandekode, saksa mande re·baode jora jora chroke mesokatpilaiana. A·dingsteke mesokpilaiana sokona. Indakpilgipa biap. Lekkao porai man·gipako angade da·osa mikkitalo nikenga, ripengrang, ia kaidiken. Anga na·simangna video-ba tariatjolenga. Ian ong·jok ta·sek guari. Ripengrang ong·jok, ian ong·jok kai. Ta·sek guari. Ta·sek lake. Ian ta·sek lake. Guari ba chibol. Tarek chibol. Ta·sek chibol. Kanibo. Nakpega sua. Manderang uchi roronge mande makkalochide. Na·tokba bang·aino. Kanibo ripeng na·tok ga·sua. Na·tokba bang·ana. Na·tokni bang·a. Jelenga sa betul dak? Jelas sama ma. Tanggipa na·toksana jildi jiljane. Bang·a, sandakle bang·aha da·ode. Alongin sa·engaha. Bondo langai. Ripengrang, ian ta·sek guari, ta·sek guario chinga ia kai, ia ringo gadoenga, ia ta·sek guariona re·baemina ringo gadoejode guari ine dakja mainanoba. Iako, ianosa bachipak batana kingking guari dal·a re·bilbile nina man·a. Ian dakchaka. Adha ghantao 60 kai ra·a. Adha ghantao 60 kai ra·a ia. Ia komiba gadona man·ja hainode. Batede gadona man·gen. Indiba adha ghantao 60 kai ra·a. Ia kai. Ga·subea. Ripengrang ia. Ia kai. Ia. Ade ia boat-o donga, iano sangna gita man·a. Mandean chinga iano skangni ki·tapo porai man·ani taide. Ianora bugaraniba bang·achimna mo. Na·tokba bang·ana. Saksa mande baode ianode na·tokrangan soke mesokataiana. Jora gri baba manderang. Da·o chingko na·tok soke mesokaha bauno. Jora dongjani a·sel dike ong·a. A·sel dike. Dike ong·jawachim, ia chanchiachim. Dakoba jora dongjani gimin soke mesokaha. Arongma? Demang ripengrang, ia ian jahas karam, ring karam. Ianikon, ianoni an·ching gadoemina jechiba choe nina gita man·a. Ia ringrangon gadoemina choe nina gita man·a. Ia ke nibo, ia warini apalako nibo, ia ke nakprek dal·ba dal·bebea. Chiba tu·na kraran, ong·ode chu·bebenggen iade. Aya belongen enga de. Meko. Ia ke ripengrang do·gep chinakon roenga chinga iachi. Bisongko nina re·baengachim katama katjama. Do·gep buringna iarangan. Ia biapon bisong rorongana. Ian do·gep buringna. Katjanawa. Ia kai. Pekatenga mitam de. Bile kataijok hai. Bile kataijok. Ian do·gep buring ripeng ke gasua. Hatjok bisong de chingna. Kede mena. Do·gep buringna. Hatjok ia island donga, chongipa island. Ta·sek wari island. Meko, sia donga. Chi donga ba, ningchi kopranggipa, chisong donga ningna. Kopranggipa sera. Koprang ana ningchi. Ripeng ian sia donggipa, lekkao sia donggipa, class 9 ma 10 osim, ya? Class 9. Class 9-o gita nikenga, name gisik ra·enjok, class 9 ba 10 ong·gen. Ianon ning·o gopranggipa chichangna ian. Ning·o gopranggipa chichang. Ia kai chinga ianona ring chobae chobae ianona sokbaha chinga. Iako nina gita. Ian gopranggipa chichangna. Ian goprang ana mamingan dongjana ta knaenga. Dongjak ma·amba. Iako re·puna man·agenma, iakode. Indiba ianona mamingan dongjagisim maike mera bol saskara. Era bol kosako dongani gimin saya hai. Ere gopranggipa chichang ine agana. Adi dongsangja gita nik alimla brip brip dake donga iakon. Balboa dake donga dakakon. Ian chichang. Chonbegipa chichang. Ta·sek wari island ine agana. Inde an·seng biar perang ya. Inde an·seng bebe de. Ia chichangde. Lekkao sia donggipa chichangko da·osa nika. Lekkao sia donggipa chichang. Ia an·senga. Iarang mingskang ma pora rimgipa pante. Dita bilsini ja·man da·osa grong. Grit. Baitaba bilsi bongani ja·mano anga iako gronggrikaha. Ian mainanoba bia ia ta·sek wariko ripengenggipa songon bia greng ja·tongkalaha naken biko chinga anga da·o gronggrikaha. Ian anga biko grongna man·e namen kusi ong·atenga, angko grongna kusi ong·ama? Aba belongen kusi ong·a. Awe, kusi ong·a. Awe. Ripengrang kai, iatbo chiaba tu·na krabebea, ian tu·bebegende. Ian an·seng bebea, wari ineba krabebea. Wari mingna krabebea ide, dakple. Biap an·seng nibo. Bre scenery-ba sila. Akai. Scenery-rangba silmanchara. Ka·sibebea. Iani tu·ade. Aro nitoade. Ripengrang, ia biapde an·seng bebea, aro namanchara, ia nitobea. Jemangan kuja ka·sapae re·bae nipabo ian biap an·sengmanchara. Ian Napak songo aka, Songsak area-ni Napak songo aka. Uni gimin jemangan nikkuja re·bae nipabo, ian an·chingni A·chik a·songni gamjin ong·a. Ian A·chik a·songko mikkim gnangatgipa. Denggimin ripengrang jemangan ia video-ko nisoa sakantikon mitela, aro jemangan subscribe ka·kuja subscribe ka·e dakchakpachina mol·mola, sakantikon mitela.